ymestynau ogof arall o'i blaenau. Ac roedd hon yn ogof fawr. Syllodd Ifan i fyny ar y nenfwd, oedd yn disgleirio'n rhyfedd yng ngolau ffôn Joe. Syllodd y nenfwd nôl arno. Ystlumod. Roedd Ifan wedi treulio sawl noson yn eistedd tu allan i ffermdy Wncl Dafydd yn gwylio'r ystlumod yn rasio trwy'r tywyllwch. Ond oedd erioed wedi gweld cymaint a hyn o'r blaen. Sut oedden nhw wedi ffeindio i ffordd i mewn? Draw fan hyn, sibrydodd Cymala. Glaniodd golau ffôn Joe ar ddyn. Ceodd Ifan ei lygaid ac yna ei hagor eto. Oedd. Roedd dyn yno yn eistedd a'i gefn yn erbyn wal yr ogof. Roedd e'n gwisgo rhyw fath o flanced goch rhyfedd wedi chlymu wrth ei wasg a gwregys. Roedd gwain yn hwngian o'r gwregys hefyd a rhyw fath o gorn. Syrthiau gwallt cyrliog du i'w ysgwyddau a clynglwm yn y gwallt roedd coron. Ceodd Ifan ei lygaid unwaith yn rhagor, a'i agor yn sydyn. Na, doedd e ddim yn dychmygu'r hyn oedd o'i flaen. Roedd ffôn oer y metal detector yn llosgu ei ddwylo chweslyd. Dim breuddwyd oedd hyn. Roedden nhw wedi dod o hyd iddo. Arthur, datganodd Cymala, ei llais gyffrous yn bwnsio rownd yr ogof. Fi'n credu, sibrydodd Osian, aros, rhybuddiodd wrth i Cymala fentron agosach. Neu di ddeffro fe? Dyna'r pwynt, atebodd Cymala yn sych. Ie, ond yn ofalus, mae e wedi bod yn cysgu am dros 1000 o flynyddoedd. Ti ddim yn gwybod sut wnaeth e ymateb. Amwybyddodd Cymala hynny a disgyn i'w phyngliniau wrth ymyl Arthur. Roedd Ifan hefyd eisiau golwg agosach ar y brenin, ond oedd e ddim yn meddwl y gallai ei goesau symud oherwydd y sioc. Lwcus bod yr ogof mor dywyll, doedd yr un o'r lleill yn gallu ei weld yn crynu. Yn araf iawn, chwifiodd Cymala law o flaen llygaid Arthur. Daliodd pawb ei hanydl. Dim byd. Yn araf iawn, gosododd Cymala law ar ei fraich a'i ysgwyd. Daliodd pawb ei hanydl. Dim byd. Sori, sibrydodd Cymala wrthynt, cyn droi bwyson agosach at glist Arthur. Deffra! Crash! Neidiodd Ifan a chwympodd y metal detector o'i law. Dim byd. Mae'n rhaid i ni feddwl am ffordd i'w ddeffro fe, dwedodd Cymala yn ei llais arferol. Fi'n credu mod i wedi darllen am hyn, dwedodd Osian yn araf. 1 munud. Yn ffodus iawn, roedd pob llyfr i Osian ei ddarllen ar y pwnc yn y bag ar ei gefn. Gosododd lyfr mawr ar lawr yr ogof a throi'r tudalennau ar frys yng ngolau ffôn Joe. Dyma ni. Ac yna canodd y dieithryn gloch gan ddeffro Arthur o'i drwmcost. Oedodd Osian ac edrych gwmpas. Os unrhyw un yn gallu gweld cloch? Fflachiodd Joel ei ffôn o gwmpas yr ogof, ond roedd Ifan yn gwybod yn barod ble fydde'r gloch. Edrychodd i fyny ar yr ystlumod. Roedd cloch fach yn ei canol wedi rhydu'n llwyr a bron yn anweladwy. Lan fyna, yn hwngian o'r to. Mae'n rhy uchel i fi gyrraedd, dwedodd Cymala, y talaf ohonynt gan ymestyn ar flaenau ei thraed. Edrychodd Ifan i lawr ar y metal detector. Dyma oedd ei gyfle. Roedd e'n gallu helpu i achub y byd. Gawn wneud ei orau i ysgoi'r ystlumod, cododd y metal detector a'i chwifio uwch ei ben mor agos at y to ag y medrai. Bing! Stopiodd sain y gloch. Tawelwch. Sgrechiodd Lisa.